la pluie s'abattit comme un verdict divin sur les pins noirs de la forêt de Fontainebleau, transformant notre campement en un bourbier chaotique où les tentes flottaient comme des âmes perdues. Quentin, mon père, hurla un juron en arrachant les piquets de sa propre abri, tandis que je, Lucas, 18 ans à peine, fixais l'horizon noyé, le cœur battant d'une peur irrationnelle qui n'était pas celle de l'orage. Et puis, dans ce chaos, nos regards se croisèrent, le sien, perçant comme un éclair, le mien, suppliant comme un enfant, et je sus, au plus profond de moi, que cette nuit allait me dévorer vivant. J'avais toujours su que Quentin était plus qu'un père, un roc taillé dans le granit des Cévennes, avec ses épaules larges et son rire tonitruant qui masquait les cicatrices d'un mariage brisé. Il m'emmenait en camping depuis que j'étais gosse, ses escapades rituelles pour forger le caractère, comme il disait, loin de la moiteur parisienne où ma mère nous avait abandonnés pour un amant aux promesses vides. Cette fois, c'était différent. Il avait invité Marc, son vieil ami de la fac de droit, un homme que je connaissais à peine, grand, élancé, avec des yeux verts qui semblaient lire les âmes comme des partitions oubliées. Marc, le célibataire éternel, l'avocat qui plaidait pour les causes perdues et rentrait chez lui avec un verre de cognac et un livre de Proust. L'idée du voyage avait surgi lors d'un dîner arrosé, chez nous, dans l'appartement haussmannien au plafond haut et aux murs couverts de photos jaunies. Lucas, ça te fera du bien de sortir de ton terrier numérique, avait lancé Quentin en me tendant une assiette de cassoulet fumant. J'étais en terminale, piégé entre les équations de maths et les doutes qui me rongeaient la nuit, ces rêves fiévreux où des mains inconnues effleuraient ma peau, où des lèvres murmuraient des secrets que je n'osais pas nommer. Gay. Le mot flottait dans mon esprit comme un fantôme, mais je le chassais, terrifié par le regard de mon père, ce pilier de la virilité française qui collectionnait les conquêtes éphémères sans jamais s'attarder sur les ombres. Le trajet en train jusqu'à Fontainebleau avait été un silence complice entre Quentin et Marc, ponctué d'anecdotes sur leurs années folles à la Sorbonne, les manifs de mai 1968, les nuits blanches à débattre de Sartre autour de cafés serrés. Moi, tassé sur la banquette, je les observais en coin. Marc avait une voix grave, veloutée, qui contrastait avec son apparence ascétique, chemise impeccable, barbe naissante, un tatouage discret sur l'avant-bras que j'aperçus quand il remonta sa manche pour gratter une piqûre de moustique. « Et toi, Lucas, qu'est-ce qui te passionne » m'avait-il demandé, ses yeux plongeant dans les miens comme pour y puiser une réponse que je n'avais pas. J'avais balbutié quelque chose sur la photo, mes polaroids clandestins de la scène au crépuscule, et il avait souri un sourire qui creusa une fossette inattendue, et qui me fit rougir jusqu'aux oreilles. Le montage du camp avait commencé sous un ciel clair, promesse d'été. Quentin, torse nu, martelait les piquets avec une énergie de bûcheron, tandis que Marc et moi déballions les sacs, duvet imprégné d'odeur de pain, lanterne à gaz qui crachotait, et une glacière remplie de saucisses et de vin rouge de Bordeaux. « On va faire un feu d'enfer ce soir » s'exclama Quentin, et Marc rit, un rire bas qui résonna en moi comme un écho. Nous partageâmes des histoires autour des braises naissantes, Quentin raconta sa première ascension du Mont Blanc, Marc évoqua un procès où il avait défendu un immigré syrien accusé à tort, sa voix se brisant légèrement sur le mot « justice ». Je les écoutais, fasciné par cette fraternité masculine qui m'échappait encore, par la façon dont Marc posait sa main sur l'épaule de Quentin, un geste fraternel, pourtant chargé d'une intimité que je jalousais sans le comprendre. La nuit tomba vite, lourde d'humidité. Les grillons stridulaient en chœur, et le vin coulait librement, déliant les langues. Quentin, éméché, parla de ma mère pour la première fois depuis des lustres. Elle était belle, Lucas, comme un tableau de Renoir, mais fragile comme du cristal. Ne fais pas comme moi, fiston, attrape la vie à bras-le-corps. Marc hocha la tête, ses yeux voilés par les flammes, et murmura, l'amour, Quentin, c'est pas une conquête. C'est une reddition. Ces mots flottèrent dans l'air, lourds de sous-entendus, et je sentis un frisson me traverser, au pas celui du froid, mais d'une reconnaissance muette. Était-ce cela, l'amour? Cette vulnérabilité qu'il évoquait, cette danse au bord du précipice? Puis l'orage éclata, sans préavis. Le vent hurlait comme un loup, arrachant les branches, et la pluie transforma le sol en marécage. Quentin jura, tenta de sauver sa tente qui s'effondra comme un château de cartes. Merde. Lucas, aide-moi avec la mienne. Mais la mienne, minuscule, biposte, ne tiendrait pas à deux. Marc surgit, trempé jusqu'aux os, sa chemise collant à sa peau comme une seconde épiderme. On partage, Quentin. Toi avec moi dans la grande, et Lucas. Attends, non. Un silence. Quentin claqua des doigts, Lucas avec Marc. La tente de Marc est plus grande. Allez, on n'a pas le choix. C'est ainsi que ça commença.
Quentin disparut dans l'abri principal, emportant la lanterne, nous laissant dans l'obscurité relative de la petite tente de Marc un igloo bleu nuit, imprégné d'une odeur de terre et de son aftershave boisé. Nous rampâmes à l'intérieur, dégoulinant, nos corps se frôlant inévitablement dans l'étroitesse. Désolé pour ça, marmonna Marc en secouant ses cheveux, en voyant des gouttes sur mon visage. Je ris nerveusement, le cœur cognant. Pas grave. C'est cosy. Cosy. Le mot sonnait faux, ridicule, face à la tension qui crépitait entre nous comme l'électricité statique avant la foudre. Nous nous déshabillâmes en partie, pour sécher nos vêtements sur les cordes intérieures. Marc enleva sa chemise, révélant un torse pâle marqué de cicatrices fines des vestiges d'une chute en escalade, expliqua-t-il d'une voix basse. Je détournai les yeux, mais pas assez vite, mon regard accrocha le V de ses hanches, la ligne sombre de poils descendant vers son jean mouillé. À ton tour, gamin, taquina-t-il, et je me débarrassai de mon t-shirt, sentant son regard sur moi au pas jugeant, mais curieux, presque tendre. Nous nous glissâmes dans nos duvets côte à côte, le silence amplifié par le tambourinement incessant de la pluie. Tu dors, murmura-t-il après un moment, sa voix un filet de fumée dans la nuit. Non, avouai-je, la gorge serrée. Peur des orages? Peur de tout, en ce moment. Les mots m'échappèrent, imprudents, et il se tourna vers moi, son visage à quelques centimètres, éclairé par un flash lointain. Raconte-moi. Et je racontai les nuits blanches, les garçons au lycée qui me regardaient de travers, le poids de la tante de Quentin, ce père que j'idolâtrais et redoutais à la fois. Marc écouta, sans interrompre, sa respiration régulière comme un phare. Puis, doucement, sa main effleura mon bras, un geste réconfortant, paternel. Non, plus que ça. Lucas, l'identité, c'est pas une prison. C'est une carte au trésor. Et toi, tu commences juste à la dessiner. Son contact brûlait, envoyant des ondes à travers ma peau. Je ne me reculais pas. Au contraire, je pivotais, nos fronts se touchant presque. L'air était chargé, électrique. Et toi, Marc? Qu'est-ce qui te hante? Il hésita, puis, un amour perdu. Un homme, il y a 10 ans. On s'est aimé en secret, et la peur nous a tués. Ces mots étaient une confession, un pont jeté entre nous. Dans le noir, nos lèvres se frôlèrent. Accident? Destin? Et le monde bascula. Le baiser fut timide d'abord, exploration hésitante, puis affamée, comme si nous avions attendu ce moment toute notre vie. Ses mains sur mes épaules, les miennes dans ses cheveux, un feu d'artifice dans la tempête. À l'aube, quand la pluie cessa, nous nous séparâmes, essoufflés, le secret scellé dans nos regards. Quentin nous trouva endormis, enlacés innocemment dans nos duvets, et rit, vous avez survécu, les amoureux de la pluie. Amoureux. Le mot plana, innocent, mais pour moi, il était une lame. Notre lien venait de naître, fragile et magnifique, dans le cœur battant de la forêt française. Mais les secrets, comme les orages, ne durent jamais. Les jours suivants s'étirèrent comme un rêve fiévreux, où chaque regard échangé entre Marc et moi était une promesse volée, chaque silence une caresse invisible. Fontainebleau nous enveloppait de sa magnificence sauvage, sentiers sinueux bordés de rochers moussus, clairières où le soleil filtrait en flèches d'or, et l'air embaumé de résine et de terre humide. Quentin, inconscient du tourbillon qui nous emportait, menait la marche avec son enthousiasme coutumier. Allez, fiston, montre-moi ce que t'as dans le ventre. Tandis que Marc et moi traînions en arrière, nos pas synchronisés, nos doigts se frôlant par accident quand Quentin tournait le dos. Ce matin-là, après l'orage, nous avions plié bagages en silence, le sol encore boueux sous nos bottes. Quentin avait raconté sa nuit dans la tente principale, j'ai ronflé comme un sonneur, et le vin m'a donné des rêves fous. Marc avait ri, jetant un coup d'œil complice vers moi, et j'avais rougi, feignant d'ajuster mon sac à dos. Le petit déjeuner fut un rituel gaulois, pain croustillant grillé sur les braises, confiture de myrtilles volée dans un village voisin, et café noir qui nous réveilla comme un coup de fouet. Assis en triangle autour du feu mourant, nous parlions de tout et de rien, de la tour Eiffel illuminée qui nous manquait déjà, des élections présidentielles qui agitaient Paris, de ce vieux film de Truffaut que Marc adorait, Jules et Jim, avec son triangle amoureux fatal. Les amours impossibles, hein, avait glissé Quentin, mordant dans sa tartine. Marc avait pâli imperceptiblement, et moi, j'avais senti mon estomac se nouer. Impossible? Était-ce ce que nous étions? Pourtant, au fil de la matinée, alors que nous randonnions vers le gorge d'Apremont,
les rochers sculptés par des siècles d'érosion ressemblant à des géants assoupis, Marc s'était rapproché. « Viens, Lucas, aide-moi à photographier ça », avait-il dit, sortant son vieil Olympus argentique. Je m'étais agenouillé à ses côtés, nos épaules se touchant, et il avait murmuré, si bas que seul le vent l'entendit, hier soir. C'était réel. Mon cœur avait bondi. Réel. Oui, et terrifiant. La randonnée fut une danse subtile d'évitement et de proximité. Quentin en tête, escaladant les blocs avec l'agilité d'un chamois, criant des encouragements. Marc et moi, nous inventions des poses, regarde cette fougère, elle ressemble à un dinosaure, ou écoute les oiseaux, c'est comme une symphonie. À un moment, isolé derrière un monolithe, il m'avait pris la main brièvement, follement et pressé un baiser sur ma paume, ses lèvres chaudes contre ma peau froide. Patience, mon cœur, avait-il soufflé, et j'avais tremblé, non de froid, mais d'un désir qui me consumait. Patience. Le mot était une torture exquise, car chaque heure passée en sa présence attisait le feu. Le soir venu, nous campâmes près d'un ruisseau gazouillant, les étoiles déployant leurs manteaux diamantés au-dessus des cimes. Quentin prépara un ragoût de lapin chassé légalement, jurait-il, et nous mangeâmes à la lueur des lanternes, le vin rouge coulant comme un baume sur nos lèvres. Les histoires affluèrent, Quentin raconta ses années de boxe-thaï à Bangkok, une escapade post-divorce qu'il avait presque tué mais guéri. Marc, plus réservé, évoqua son enfance à Lyon, fils unique d'un professeur d'histoire et d'une pianiste, élevé dans l'ombre des cathédrales gothiques. J'ai toujours su que j'étais différent, avoua-t-il soudain, son regard fuyant le nôtre. Différent comment, demanda Quentin, innocent. Marc haussa les épaules, comme ces mosaïques byzantines beaux, mais jamais à sa place dans un monde roman. Je sentis le poids de sa confession, un écho à mes propres tourments. Plus tard, quand Quentin s'endormit tôt, ronflant dans sa tente, Marc et moi nous isolâmes près du ruisseau. L'eau murmurait des secrets anciens, et la lune peignait nos visages d'argent. « Viens, dit-il, me tirant doucement par la main. Nous nous assîmes sur un rocher plat, nos pieds dans l'eau froide. Il parla alors vraiment de cet amour perdu, Julien, un architecte rencontré lors d'un voyage à Rome, aux fontaines de Trévi où ils s'étaient embrassés sous la pluie. On avait 25 ans, des rêves plein la tête. Mais sa famille. L'église, les traditions. Il a choisi la sécurité, moi la vérité. Ça m'a brisé. Sa voix se cassa, et je posai ma tête sur son épaule, écoutant le battement de son cœur, rapide comme le mien. Et Quentin ? Il sait, demandai-je, la gorge nouée. Marc secoua la tête. Non. Notre amitié est sacrée, forgée dans le feu de la jeunesse. Lui révéler ça. Ce serait comme trahir un serment. Trahir. Le mot plana, sinistre. Pourtant, dans ce moment suspendu, nos lèvres se trouvèrent à nouveau plus assurées, plus profondes. Ses mains glissèrent sous mon pull, traçant des cartes sur ma peau, et je m'abandonnai, le monde se réduisant à son souffle, à la caresse de l'eau sur nos chevilles. Nous fîmes l'amour là, doucement, avec la tendresse d'un rituel païen, sous le regard indifférent des étoiles. Ce n'était pas de la luxure, c'était une révélation, un serment gravé dans la chair. Le lendemain, la réalité nous rattrapa comme une vague. Quentin proposa une escalade au rocher des Demoiselles, un défi pour tester nos limites. Marc accepta, mais je vis l'ombre dans ses yeux, la peur de la chute, physique ou métaphorique. Pendant l'ascension, attaché en cordée, Quentin en tête, Marc derrière moi, je sentis sa main sur ma taille, un ancrage muet. « Tiens bon, Lucas » murmura-t-il quand je glissais sur une prise humide. Sa voix était un fil d'or dans le vertige. En haut, victorieux, nous nous embrassâmes du regard, tandis que Quentin plantait un drapeau imaginaire en hurlant de joie. Mais les fissures apparurent ce soir-là. Autour du feu, Quentin, un peu ivre, posa une question innocente. « Marc, t'as jamais pensé à te ranger ? Une femme, des gosses ?» Marc se figea, son sourire forcé. « La vie n'est pas un roman à l'eau de rose, Quentin. Parfois, on aime en silence. » Quentin rit, mais je vis le doute dans ses yeux. Plus tard, seul avec moi, Marc murmura, il soupçonne quelque chose. On doit être prudent. Prudent. Le mot me glaça. Notre amour naissant était une fleur fragile dans un jardin d'épines. Au fil des jours, nos moments volés se multiplièrent, un baiser derrière un arbre pendant une pause pique-nique, une nuit où Quentin ronfla si fort que nous nous faufilâmes dehors pour nager nus dans le lac, nos corps enlacés sous l'eau miroitante.
Marc m'enseignait la vie non pas avec des leçons sèches, mais avec des touches, comment nouer un nœud marin qui tient face à la tempête, comment lire les étoiles pour se repérer dans le noir, comment embrasser avec l'âme autant qu'avec les lèvres. Tu es beau, Lucas, me disait-il, ses doigts traçant les contours de mon visage. Pas comme un modèle, mais comme une tempête imprévisible, magnifique. Pourtant, le conflit couvait. Je surprenais Quentin nous observant, un pli soucieux au front. Et en moi, la culpabilité grandissait, trahir mon père, l'homme qui m'avait tout donné. Marc, sentant mon tourment, me serra contre lui une nuit, l'amour n'est pas un vol, c'est un don. Mais si ça te détruit. Il ne finit pas sa phrase, mais il était prêt à partir, à nous sacrifier pour préserver l'équilibre. Non, pensai-je farouchement. Pas encore. Notre lien était trop neuf, trop vital. Mais les ombres s'allongeaient, et la forêt, autrefois complice, semblait maintenant murmurer des avertissements. La 3e semaine apporta une chaleur étouffante, transformant Fontainebleau en un four où l'air vibrait de mirages et de tensions inexprimées. Nos randonnées devinrent plus courtes, nos soirées plus longues, alanguies par la sueur et le vin. Quentin, sentant peut-être le malaise, proposa une excursion en canoë sur la Seine proche, une parenthèse aquatique pour rafraîchir les esprits. Marc et moi échangeâmes un regard aquatique, oui, mais comment cacher nos corps ruisselants, nos peaux qui se cherchaient comme des aimants? Le matin du départ, l'aube peignit le ciel de rose et d'or, et nous chargeâmes le kayak sur le toit de la vieille Peugeot de Quentin. Marc, torse nu pour l'occasion, chargea les pagaies avec une grâce féline, et je ne pus m'empêcher de le dévorer des yeux la courbe de son dos, la sueur perlant sur ses omoplates. Quentin claqua mes épaules, prêt pour l'aventure, fiston? J'acquiesçai, le sourire forcé, tandis que Marc me lança un clin d'œil discret, prometteur de secrets à venir. Sur l'eau, le monde se fit fluide, insouciant. Nous pagayions en tandem Quentin et moi dans un bateau, Marc dans un autre, slalomant entre les saules pleureurs qui bordaient les rives. Les vaguelettes clapotaient doucement, et les hérons s'envolaient en nuées blanches à notre passage. C'est la vie, ça, cria Quentin par-dessus l'eau, éclaboussant Marc d'une giclée malicieuse. Marc riposta, son rire cascadant comme une source, et bientôt nous fûmes tous trois trempés, hilars, oubliant un instant les ombres. Mais quand Quentin accosta pour une pause pique-nique sur une île sableuse, Marc et moi nous attardâmes, nos pagaies synchronisées en un rythme intime. Ce soir, murmura-t-il, ses lèvres effleurant mon oreille dérobée au vent. Quentin dort tôt. Rejoins-moi au clair de lune. Le pique-nique fut un festin improvisé, baguettes garnies de jambon cru, fromage de chèvre frais, et fraises sauvages cueillies en chemin allongé sur des couvertures. Nous parlâmes de Paris ou de ces boulevards haussmanniens qui cachent tant de solitude, de ces cafés où les amours se nouent et se dénouent autour d'un expresso. Quentin, somnole sous le soleil, confia, vous savez, les gars, ces voyages me rappellent pourquoi je vous aime tous les deux. Comme une famille recomposée. Ces mots étaient un baume, mais aussi une lame, famille. Et si notre secret la brisait? L'après-midi passa en léthargie bienheureuse, puis nous reprîmes les rames, le soleil déclinant en un couchant flamboyant. De retour au camp, Quentin s'effondra tôt, épuisé par la chaleur, sa tente un cocon de ronflement. Je feignis de lire à la lueur de la lampe frontale un vieux Camus, L'étranger, ironiquement attendant que les heures s'écoulent comme du sable. À minuit, quand la lune grimpa haute, argentée et implacable, je me glissai dehors, pieds nus sur l'herbe humide, le cœur un tambour de guerre. Marc m'attendait près du ruisseau, silhouette élancée baignée de clarté lunaire, une couverture sur l'épaule. Viens, dit-il simplement, et nous marchâmes main dans la main jusqu'à une clairière secrète qu'il avait découverte, un tapis d'herbe haut entouré de chênes centenaires, où les lucioles dansaient comme des étoiles tombées. Nous nous déshabillâmes lentement, rituellement, nos vêtements formant un autel païen. Son corps sous la lune était une sculpture de Rodin, muscles tendus, peau pâle marquée de constellations de grains de beauté. Il m'attira à lui, nos lèvres se trouvant dans un baiser salé de désir retenu. Cette nuit fut notre apogée, un feu d'artifice sensuel où chaque caresse était une déclaration. Ses mains exploraient, apprenaient, tandis que les miennes découvraient les contours de son âme, la fossette au creux de son dos, le goût salé de sa nuque. « Je t'aime, Lucas » murmura-t-il contre ma peau, et les mots étaient un serment, un filtre. Nous nous aimâmes avec une urgence douce, le monde se dissolvant en gémissements étouffés et en souffles mêlés. Après, enlacés sous la couverture, nous parlâmes jusqu'à l'aube, de nos peurs, de nos rêves. Il voulait ouvrir un cabinet pro bono à Marseille, aider les exilés, je rêvais d'une école de photo à Montmartre, capturant les invisibles. Ensemble, dit-il,
et je crus en ce futur comme en un évangile. Mais le destin, cruel conteur, réservait son twist. Le lendemain, un appel de Paris brisa l'idylle, la sœur de Marc, en crise, nécessitant son retour immédiat. « Je dois y aller », annonça-t-il à Quentin, feignant la contrariété. Quentin fronça les sourcils, « Déjà ? On a encore une semaine. » Marc haussa les épaules, mais ses yeux suppliaient les miens, « Reste fort. » Il partit en fin d'après-midi, un baiser volé dans l'ombre des pins, promettant, bientôt, Paris. « Attends-moi. » Je hochai la tête, le cœur en lambeaux, tandis que Quentin et moi rangions le camp en silence. Les jours sans Marc furent un purgatoire. Quentin, sentant mon humeur sombre, redoubla d'affection aux parties de pêche au verre, veillé où il me racontait ses amours passés, ces femmes au rire de cloche qu'il avait aimées sans jamais les garder. L'amour, fiston, c'est comme ce camping, il faut savoir quand plier bagage. Ces mots innocents me transperçaient. Je hochai la tête, masquant mes larmes derrière un sourire, mais la nuit, seul dans ma tente, je revivais nos étreintes, le fantôme de Marc hantant mes draps. Puis vint la trahison, pas la sienne, mais celle du hasard cruel. En rentrant à Paris, notre train s'arrêta à cause d'une panne, et Quentin, agité, sortit fumer sur le quai. Moi, je fouillai mon téléphone, cherchant un message de Marc qui n'arrivait pas. Et là, dans les notifications oubliées, un email de mon père non, un échange intercepté par erreur sur le Wi-Fi du camp, des messages entre Quentin et un ami commun, évoquant les soupçons sur Marc et le gamin. Mon sang se glaça. Quentin savait? Depuis quand? Je relus, fébrile, Marc est un bon gars, mais avec Lucas. Je sens un truc bizarre. Comme à l'époque avec Julien. Julien. Le nom de l'ex de Marc, révélé dans la confidence. Quentin avait deviné, ou pire, soupçonné depuis le début. Le choc fut un séisme. Je confrontai mon père sur le quai bondé, la voix tremblante, « Papa, qu'est-ce que tu sais sur Marc et moi ?» Il pâlit, cigarette tombant de ses lèvres. « Lucas. Je. C'est pas ce que tu crois. J'ai vu des regards, des gestes. Et Julien. Marc m'en a parlé il y a des années, en confidence d'ivrogne. Je voulais te protéger. Protéger. Le mot était une gifle. De l'amour? C'est ça, ta protection, hurlai-je, les larmes coulant librement. Les passagers nous fixaient, mais je m'en fichais. Quentin tendit la main, suppliant, « Fiston, écoute-moi. Marc est mon ami, mais toi. Tu es mon sang. Si c'est vrai, je. » Il ne finit pas, brisé. Le train repartit, nous engloutissant dans son ventre de fer. Le silence entre nous fut un océan, et Paris nous avala comme une sentence. J'appelai Marc ce soir-là, voix brisée, il sait. Tout. Sa réponse fut un sanglot, je reviens. On affronte ça ensemble. Mais au fond de moi, je sentais le conflit monter aux loyautés filiales contre passion naissante. La trahison n'était pas seulement celle de Quentin, c'était la mienne, envers moi-même, envers ce lien qui m'avait changé à jamais. Paris nous rendit comme un boomerang amer, ses rues pavées luisant sous une pluie fine d'automne qui semblait pleurer avec nous. L'appartement haussmannien, avec ses moulures craquelées et ses livres empilés comme des remparts, devint un champ de bataille muet. Quentin évitait mes yeux, s'enfermant dans son bureau pour préparer des plaidoiries fantômes, tandis que je hantais les cafés de Saint-Germain, cherchant Marc dans chaque silhouette élancée. Il arriva 2 jours plus tard, frappant à la porte à l'aube, valise à la main, le visage marqué par l'insomnie. « Lucas » murmura-t-il en me serrant contre lui dans l'escalier, ignorant les voisins curieux. « Pardonne-moi ce chaos. » Nous nous réfugiâmes dans mon studio exigu du Marais, un cocon de toiles d'araignée et de polaroids jaunis mes photos de la Seine, figées dans leur éternel crépuscule. Là, entre 4 murs imprégnés d'humidité et de rêves inachevés, nous parlâmes jusqu'à l'épuisement. Marc confessa, il avait soupçonné Quentin depuis le camping, ses regards en coin, ses questions voilées sur sa vie privée. J'aurais dû te dire, mais j'avais peur de tout perdre toi, lui, nous. Sa voix se brisa, et je le serrai fort, sentant son cœur martelé contre le mien. On le confronte ensemble, décidai-je, la voix ferme malgré le tremblement intérieur. Ensemble. Le mot était notre bouclier. Le dîner familial fut une embuscade polie. Quentin avait cuisiné un bœuf bourguignon odorant, vin de sa cave préférée, mais l'air était lourd de non-dit. Nous nous assîmes autour de la table en acajou, couverts tintant comme des avertissements. Marc, ravi de te revoir si vite,
lança Quentin, son sourire forcé comme un masque vénitien. Marc hocha la tête, ses yeux verdurent, il le fallait, Quentin. Pour clarifier les choses. Le silence tomba, épais. Puis, d'une traite, je lâchai, papa, Marc et moi. On s'aime. Ce qui s'est passé au camping, c'était le début, pas une erreur. Quentin posa sa fourchette, lentement, son visage passant du choc à la douleur brute. Lucas. Je sais. J'ai vu. Et ça me terrifie. Sa voix était un râle, vulnérable comme je ne l'avais jamais entendu. Il se tourna vers Marc. Toi, mon frère de cœur, avec mon fils? C'est une trahison, ou pire, un mirage. Marc se leva, la chaise raclant le parquet. Pas une trahison, Quentin. Un miracle. Julien m'a appris la perte, Lucas, la renaissance. Et toi? Tu es la raison pour laquelle je t'ai toujours envié, ta force, ton amour inconditionnel. Les mots planaient, chargés d'années de silence complice. Le cri de Quentin fendit l'air, envié? Tu parles d'envie comme si c'était un jeu. J'ai élevé Lucas seul, lutté pour lui donner un monde droit, honnête. Et toi, tu arrives avec tes secrets, tes amours d'ombre, pour le corrompre? Corrompre. Le mot était une flèche empoisonnée, et je bondis, papa, l'amour n'est pas une corruption. C'est ce qui m'a sauvé de mes doutes, de cette solitude qui me rongeait. Les larmes coulaient maintenant, un torrent. Marc intervint, voix calme comme un lac, Quentin, souviens-toi de Julien. Tu m'as soutenu alors, même en silence. Soutiens-nous maintenant. La révélation frappa comme la foudre, Quentin avait su pour Julien, et plus où il avait aimé Marc, en secret, des années plus tôt. À la fac, avoua-t-il enfin, brisé, les mains tremblantes sur la nappe. Un baiser, une nuit. J'ai fui, par peur, par convention. Et maintenant, voir ça avec Lucas. C'est mon karma. Le silence qui suivit fut un abîme. Marc, pâle, murmura, pourquoi ne m'as-tu rien dit? Quentin haussa les épaules, défait, par honte. Par amour fraternel. Mais ça m'a rongé. La nuit s'acheva en chaos, cris, pleurs, verres brisés. Quentin s'enferma dans sa chambre, Marc et moi errâmes dans les rues pluvieuses, nous tenant la main sous un parapluie trop petit. Il guérira, dit Marc, mais sa voix doutait. Le lendemain, le vrai conflit éclata, Quentin exigea que Marc parte, pour le bien de Lucas. Il a 18 ans, il mérite une vie normale, pas un scandale familial. Marc refusa, catégorique, l'amour n'est pas un scandale. C'est notre vérité. Moi, déchiré, plaidé, papa, si tu me forces à choisir, tu me perds. Les jours suivants furent un siège émotionnel. Quentin alternait entre fureur et mélancolie, sortant tard du cabinet, rentrant avec l'haleine chargée de pastis. Marc et moi, nous nous cachions dans des hôtels discrets le Relais Christine, avec ses cours intimes et ses lits à baldaquin où nous faisions l'amour avec une urgence désespérée, comme pour conjurer la faim. Je ne te lâcherai pas, jurait-il, ses lèvres sur ma gorge, mais je sentais l'ombre grandir, la pression sociale, les murmures des amis communs, et surtout, la loyauté filiale qui me taraudait. Le chaos trao survint un soir de novembre, venteux et froid, dans un bistrot du quartier latin. Quentin avait convoqué une trêve, un dîner à trois, neutre, pour parler comme des adultes. Mais l'alcool délia les langues trop vite. Tu l'as volé, Marc. Mon fils, mon ombre, accusa Quentin, verre à la main. Marc riposta, volé? C'est toi qui as fui notre possible, il y a 20 ans. Et maintenant, tu punis Lucas pour tes regrets. Les mots étaient des coups de poignard, et je vis, dans les yeux de mon père, non la colère, mais un abîme de douleur refoulée. Je m'effondrai en larmes, arrêtez. Vous êtes tout pour moi, tous les deux. Sans vous, je suis rien. Ma voix se brisa, et le bistrot se tut, les regards compatissants comme des lames. Quentin, secoué, posa sa main sur la mienne, première caresse depuis le drame. Lucas. Pardonne ton vieux con de père. Marc, les yeux humides, joignit sa main à la nôtre. On recommence. Pas à zéro, mais avec vérité. Pourtant, la trahison finale guettait, Marc reçut un appel de Lyon, son ex, Julien, mourant d'un cancer fulgurant, appelant pour un adieu. Je dois y aller, dit-il, dévasté. Moi, jaloux et terrifié, accusé, c'est lui, ou moi. Les mots étaient un poison, et Marc,
blessé, parti sans un regard. Quentin, témoin muet, murmura, laisse-le guérir ses fantômes, fiston. L'amour vrai attend. Seul, je sombrais dans la dépression aux nuits blanches à fixer le plafond, photo déchirée de notre camping. Paris devint une prison, ses lumières moqueuses. Mais au fond, une graine germait, la résilience, apprise dans la forêt. L'hiver mordit Paris de ses crocs glacés, transformant la Seine en un serpent d'argent figé, et mon cœur en un écho creux. Les semaines sans marque s'étirèrent comme une éternité, ponctuées d'appels sporadiques, sa voix fatiguée depuis l'hôpital de Lyon, décrivant les couloirs aseptisés, les mains frêles de Julien serrant les siennes en un pardon muet. Il m'a dit de vivre, Lucas. Pour nous. Mais les nous sonnaient lointains, érodés par le doute. Quentin, dans sa culpabilité repentante, devint un père recomposé, dîner partagé où il parlait ouvertement de ses peurs passées, de ce baiser volé à Marc qu'il avait hanté comme un fantôme bienveillant. J'ai été un lâche, fiston. Ne le sois pas. Ces confessions tissèrent un nouveau lien entre nous, fragile mais authentique. Nous randonnâmes même dans le bois de Boulogne, évoquant Fontainebleau sans amertume ou les orages comme métaphore de nos tempêtes intérieures. L'amour, c'est pas une ligne droite, philosopha philosopheil, un sourire triste aux lèvres. C'est un labyrinthe, avec des impasses qui mènent à des portes cachées. Ces mots étaient un baume, guérissant les plaies de la trahison. Pourtant, la nuit, seul dans mon lit, je revivais les caresses de Marc, son parfum boisé imprégné dans mes draps, et pleurais en silence pour ceux qui semblaient perdus. Le printemps surgit, timide, avec ses bourgeons roses sur les marronniers du champ de Mars. Julien s'éteignit un matin de Pâques, emportant ses regrets comme un fardeau allégé. Marc revint à Paris changé au plus maigre, les yeux creusés par le deuil, mais avec une clarté nouvelle, comme un vitrail lavé par la pluie. Il frappa à ma porte un soir de mai, bouquet de lilas à la main, sa voix un murmure, « Je suis là. » Pour de bon. Nous nous embrassâmes dans l'escalier, larmes mêlées, le monde se réalignant en un instant. J'ai cru te perdre, avouai-je, et il secoua la tête, jamais. Julien m'a appris que l'amour est un legs, pas une chaîne. Quentin les accueillit ou nous accueillit lors d'un dîner solennel dans l'appartement, chandelles vacillantes projetant des ombres dansantes sur les murs. Pas de cris cette fois, mais des toasts hésitants, au passé enterré, à l'avenir incertain. Marc, tu restes mon frère, déclara Quentin, levant son verre, les yeux humides. Et Lucas. Il est à toi, maintenant. Protège-le comme je l'ai fait. Marc hocha la tête, ému, avec ma vie. Ce fut un pacte, scellé dans le vin rouge et les silences pardonnés. L'été nous ramena à Fontainebleau, un pèlerinage cicatriciel. Cette fois, pas de tente séparée, Quentin campa seul, nous laissant la grande yourte qu'il avait louée en riant pour vos lunes de miel pluvieuses. Sous les mêmes pins, nous refîmes l'amour près du ruisseau, mais avec une tendresse mûre, forgée au feu des épreuves. Marc, allongé nu sous les étoiles, traça des constellations sur ma peau, regarde, Orion nous veille. Je ris, le cœur plein, et Cassiopée nous unit. Le conflit s'était mué en croissance. Quentin, de son côté, entama une thérapie pour dénouer mes nœuds gordiens, confia-t-il et nous vîmes naître en lui une ouverture, des dîners avec des amis gays du cabinet, des livres de Baldwin sur sa table de nuit. Notre famille recomposée devint un témoignage vivant, l'amour n'efface pas les cicatrices, mais les transforme en motifs brodés. Un an plus tard, à l'automne suivant, Marc et moi emménageâmes dans un loft du Marais, mur blanc couvert de mes photos dont une de notre premier baiser, flou mais éternel. Quentin vint dîner le premier soir, apportant une bouteille de champagne et un toast, à la vie qui change, comme un bon vin. Nous trinquâmes, riant des souvenirs, l'orage, la tente étroite, le ruisseau complice. Aujourd'hui, assis sur notre balcon face à Notre-Dame, Marc à mes côtés, je repense à ce camping fatidique. Il a changé ma vie, oui pas en un cataclysme, mais en une renaissance douce. L'amour, dans sa kermesse dramatique, nous a appris la vulnérabilité comme force, la trahison comme leçon, la romance comme un feu qui réchauffe sans consumer. Et dans ce Paris éternel, sous un ciel d'octobre voilé, je sais, notre lien n'est pas une fin, mais un commencement infini, humanisé par les chutes et les envols.